Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. 8 de noviembre, yuyariykusunchik Santa Isabel de la Trinidad. Isabel nació el 18 de junio de 1880 en Francia, Abort, hija de Joseph Catés, oficial del ejército, y Marie Roland. Creció en Dijon con su hermana Margaret. El nombre Isabel significa tradicionalmente Dios es mi juramento, Dios es plenitud. En el corazón de Isabel Elizabeth, ese sentido se volvió destino espiritual. Su nombre venía a decir que Dios era el todo en su vida. Ella misma llegó a adoptar en su alma y en su firma religiosa la identidad de quien vive consagrado al Dios Trinidad. Mi nombre es ahora de la Trinidad, ser morada de la Trinidad, ser alabanza de gloria. Chayta kikinpuni niykuwachkanchik imayna Isabel suticha sumaq significado kachkan Diospa wasin chaynata significasqa Dios mi juramento plenitud. Chaymi kay religiosa chayaykamuwaqninchik kay significadontapas sutinta yachaspa imayna pay nisqa ñuqaqa kasaq Trinidad, ser morada de la Trinidad, ser alabanza de su gloria. Imaynataq chayqa? Isabel, Diospa wasin, Diospa kawsanan nispa niykuwachkanchik. Pitaq Dios? Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Chayriki religiosa kaspapas sutinta churaykamusqa Isabel de la Trinidad. Chay sumaq yachachikuy kachkan kunan punchaw, Santapa yachachikuynin puni, imayna Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo qawarinanchik Santa Bibliamanta puni. A los 11 años recibió su primera comunión el 19 de abril de 1891. Ese encuentro eucarístico fue para ella una conversión. Escribió y dijo que desde entonces no vivía ya para sí, sino para Cristo. Primera comunión chaskiykuspa wawachallaraq 11 años. Suma sumaqta Jesusninchikta chaskiruspa kaynata nisqa: Ñuqaqa manañam ñuqapaqñachu yachani, ñuqaqa yachani Jesuspaq, para Cristo. La música fue su pasión. Ha sido pianista excelente. Primer premio del Conservatorio de Dijon, en Francia. Le servía para alabar, tocaba pensando en sus notas fueran ofrendas al Señor. Tras una interpretación pública de piano, Isabel comentó con sencillez que la música no bastaba, sino inflaba el alma hacia Dios. Ese mismo deseo la empujó a buscar el Carmelo. Qawaykachiwanchik imayna kay wawa kasqa inteligente, música chayta yacharusqa pianista, profesional, wawallaraq primer premio del conservatorio chay Dijon, Francia lawpi riki ganarullasqa y chaypis pay conciertokunata ruraq pianota riki tukallaq sumaq música y chaypi paypas haypasqataq imayna chay música ruraynin Diosman mana ofrenda kaptinqa riki mana allinchu. Chaymi kay musicapas almayta kuyachiwanan, Diosta riqsichiwanan nispa rimasqa warmanmantapuni. A los 14 años visitó el Carmelo de Dijon, a las monjas carmelitas, y quedó conmovida por el silencio y la interioridad de las hermanas. Allí sintió la llamada. Sin embargo, su madre inicialmente se opuso. Isabel aceptó esperar con paciencia. Durante varios años mantuvo una vida social y cultural. Estaba en conciertos, paseos, pero el centro de su corazón era presencia interior que ella había descubierto. Finalmente, a los 21 años entró en el Carmelo, el 2 de agosto de 1901. La frase que nos llega de sus escritos es este: el amor espera. Si Dios pide esperar, yo espero, pero siempre con el corazón puesto en Él. Sumaq kachkan kay kuyakuyqa suyanmi. Si Dios mañawanqa suyanayta, ñuqaqa suyasaqmi. Pero sunquymi churasqa kanan Diospi. Kay wawa visitakusqa monjas carmelitas mamanwan kuska porque taytan wañukullasqa warmachallaraq kaptin. Mamallanwanñariki quedarusqa y hermananta kasqa Margaret sutiyuq. Y chaymi kuyasqay wawqi panillay chay conventoman riruspa monasterioman riruspa riki qawarusqa imayna kay hermanakuna, religiosakuna, monjakuna Diosninchikta sumaqllataña kuyasqaku, kayna upallalla rezakusqaku, chaytas allinta qawasqa, hinaspansi mamanmanpas nisqa, ñuqaqa carmelita kaytam munani nispa. Maman riki piñakuspa mana chayta aceptasqachu. Mana chaytaqa riwaqchu nispa. Chaysi mamanta kasuspa mana risqachu hasta los 21 años. Imatataqsi rurasqa chay watakuna? Conciertos chaykunapi purillaq, llamkastin riki pianista profesional música, paseokunata pasakusqa, pero paysi siempre vida espiritual, vida interior chayta qispichiq, imataq chay Santa Misa, oración, allin kawsay chaykunapi karqa imayna kayna profesional kachkaspapas. Chayta yachachiwanchik kay santa kuyasqaykuna joven, adolescente joven, ¿no? Famosa, imayna Diosninchikta mana saqisqachu, Diosninchikta yuyakusqa y paywan kuska llamkallasqa. Imaninmi chay? Ñuqanchikpa ayllunchikkunapipas chayamuchkanmi kayna profesionalkuna, takiqkuna, músico, paykunariki yanapakuchkanku, bandakunapipas tocallachkanku. Y amayá Diosta saqiychikchu, saqisunchu. Diosninchikmi chay cualidad, capacidad, chay donta quykullawanchik llamkananchikpaqpas. Pero payta yuyarina, payta yupaychana, paypaqyá ofrendata rurana kuyasqaykuna. Y pay chaynariki kasqa famosa y Diosninchik hatikuq. Qawarinchikmi ima famosokunapas kunan tiempoqa musicaman chayaruspaqa tomaytapas yacharunku, ima huchamanpas chayarunku, mana allinchu chay. Chaytayá qayakusunchik kay famosos músicos paykunapas Diosta qayakustin purinankupaq kay santa hina. Al tomar el hábito eligió llamarse Sor Isabel de la Trinidad. Para ella el nombre no solo evocaba devoción, sino misión. Quería ser Laudem Gloriae, ser alabanza de gloria, viendo como morada de las tres personas divinas. Su espiritualidad gira alrededor de la idea del Habitatio Trinitatis. Imataq chayqa kuyasqaykuna? Payriki hatunchaña kaspa, 21 años, mamanta convencichispa, pasasqaña conventoman, Carmelitas. Y mamanriki chaypiqa allintaña wawanta yanapallasqa y hatunña kaptinriki mana michakurqañachu. Chaynapas wawakuna kachkankichikpas tayta mamanchik manapas munachkanchu religioso kananchikta, religiosa kananchikta. Paciencia kachun, rezakusunchik kay santa hina, hinaptinqa riki tayta mamanchikpas yanapawasunmi. Y chay religiosa kayman chayaspa kuyasqaykuna, chaypi riki sutinta churakullasqa, maskallasqa, y chaypi churakuykun Sor Isabel de la Trinidad. Imaynam pay kay sutinpi riki kachkan misión Dios Trinidad riqsichinanpaq, suma sumaq suti. Chaymi espiritualidadnin chay kachimuwanchik imayna Trinidad habita en el alma en gracia. Y eso orientó toda su oración y escritos. Sus textos contemplativos piden ser sepultados en la Trinidad, es decir, desaparecer en el amor de las tres personas. Kaynata niykullawanchik escribispanpas. Mi cielo es Dios en mi alma. Oh Dios mío, Trinidad que adoro, haz de mi alma tu cielo. Imañinmi kay kuyasqaykuna? Kay santapa reflexión rurasqan, Santa Bibliamanta punimiki yachachikuy kachkan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. En habitación de la Trinidad, chay alma graciapi kaptinqa, gracia santificapi kaptinqa, kachkanriki Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Chay kachkan Bibliamanta puni ratuchaman qawaykusunchik chay cita bíblica chaytapas. La vida carmelitana que vivió Isabel era austera, centrada en la oración. Se levantaba temprano, dedicaba largos tiempos de oración mental, laudes, misa, trabajo manual, lecturas espirituales, vísperas completas. En su convento el día estaba ordenado a la contemplación. Había silencio, adoración, intercambios fraternos breves. Isabel prefería los turnos nocturnos de vela porque sentía que en la noche el alma canta a la Trinidad. Kay reflexión chayaykamuwanchik. La santidad no depende de obras públicas, sino de la constancia en lo pequeño, oración, entrega, servicio callado. Imayna chay santidad kachkanriki, imapi oración ruraypi, chay entrega kachkanriki allin llamkay, servicio silencioso, chaypiriki Diosninchikta servikullarqa pay oracionta ruraspa, payta yupaychaspa y hermanankunata yanapaspa allinta llamkallasqa chay ukupipas. A partir de 1905 presentó los primeros síntomas de lo que hoy se identifica como enfermedad de Addison. La dolencia fue consumiendo. Sin embargo, aceptó el sufrimiento como comunión pascual. Lo llamaba enfermedad del amor, porque la unía a Cristo. Aún enferma escribía cartas, dirigía espiritualmente y ofrecía su dolor por las almas. Sus hermanas narran que incluso en la agonía su rostro quedó sereno y luminoso. Kaypi kuyasqaykuna chay kachimuwanchik imayna pay sumaqta rezakullasqa, pero chayaramusqa enfermedad. Enfermedad de Addison, imataq chayqa? Chaysi nanay nanay cuerpopi hatarimusqa riki, llumpa llumpay nanay. Y chayta chaskispa, unqullaspa, paypas kaynata sutichasqa unquyninta, enfermedad del amor, kuyakuypa unquynin. Jesusninchikman chay cruzta riki chaskichillasqa unqullaspa kuyasqaykuna. Chaysi unquchkaspapas yanapakuq añañinta hermanankunatapas consuelaq, escribiq, kaypi kachkan kay willakuypas. Una hermana que la visitó en la enfermería afirmó que la presencia de Isabel consolaba. Cuando la tenía cerca, sentía que la paz entraba en mi corazón. Ese consuelo interior, curación del alma, es uno de los frutos de su vida que la gente recuerda como milagro espiritual. Chay kachkan sumaq milagro espiritual. Imaynas kayna unqullaptinpas riki hermanakunapas visitakuq y mana riki sapallanchu unquspapas unquypi karqa, wakin hermanakunapas chaskirqa riki unquykunatapas desalientos, desánimos, manamiki facillachu conventopi kaypas. Ima llakipas chayachkanmi hermanakunapaq, religiosakunapaq, religiosokunapaq. Chaymi payta maskallasqa kayna hermanapas. Hinaptinsi paypa raruchanpi tiyaykuspankupas chaskisqaku hawka kayta. Sentía que la paz entraba en mi corazón. Imayna kay santakuna, santukuna riki, kayna presencianwanpas yanapaykuwanchik, kusirichiwanchik. Chaynata kay religiosa yanapakusqa hermanankunatapas. Chaymi kasqa consuelo interior, milagro espiritual. Chayta yuyarin riki kay religiosapas y willamuwanchik imayna paywan tupaykuspa allinta kallpanchakusqa, allin hawka kayta chaskillasqa. Kaypim wañunan cercaña escribikamusqa sumaq testamento hina yachachikuy kachkan. Dios mío, Trinidad que adoro, ayúdame a olvidarme enteramente de mí para establecerme en ti, inmóvil y pacífica, como si mi alma estuviera ya en la eternidad. Imañinmi chay kuyasqaykuna. Suma sumaq, suma sumaq yachachikuy, chayaykamuwanchik kay santapa reflexionasqan oración rurasqan. Dios mío, Trinidad que adoro. Diosllay, Santísima Trinidad, qantam kuyayki, yanapaykullaway. A olvidarme enteramente de mí, ñuqa qunqarunaypaq. Kikiyta qunqarunaypaq, para establecerme en ti, qampiña yachakunaypaq, mana kuyurispa, hawka kaypi, como si mi alma estuviera ya en la eternidad, imayna almallay hanaq pachapiña kananpi hina. Chaypi takyayta munani nispa rezakullasqa Santísima Trinidad Diosninchikman. Imayna kikin qunqasqa kananpaq, imayna Diosña kalmallanpipas yachakunanpaq. Chaymi kachkan una oración breve y profunda. Manam payqa hayakunchu privilegio, sanuyaytapas mana hayakusqachu, sino la gracia de ser morada de Dios y de vivir en la inmovilidad del amor trinitario. Imayna kay almallanpi Dios kawsananta hayakullasqa unquypi kaspapas, chayta mana sanuyayta maskaspanpas, Diospa kawsananta, almanpi kawsananta hayakullasqa, imayna chay kuyakuypi kawsayta munallasqa pay. Sor Isabel murió el 9 de noviembre de 1906, con solo 26 años. Hawaykuychik kuyasqaykuna. 21 años yaykuykurqa kay Carmelitas monja kayman, 26 años jovenchalla wañukullasqa. Pichqa watalla kawsaykurqa kay monasterio ukupipas y pichqa watalla suma sumaqta rezakurun, llamkarullan, santayayman chayarun. Ñuqanchikqa achka achka watapas Diosninchikpa mensajenta allintaqa haypachkanchikchu. Pay hayparullasqa imayna misterio de la Santísima Trinidad, Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo, imayna kayna almapi kawsan Dios, alma en gracia, chayta maskallasqa, Diosninchikwan kuska kawsakullasqa. Bibliamantapuni chay yachachikuy kachkan. Manachu Jesusninchik niwachkanchik, el que me ama, amará también mi Padre, y vendremos a él y haremos morada en él. Chayriki Santa Biblia puni Jesusninchikmanta yachachikusqan. Imayna Diosta kuyaptinchikqa, gracia kaptinqa, kikinpuni Jesús kachkan sunqunchikpi. Pay kaptinqa Dios Yayapas kachkan, Espíritu Santopas kachkantaq. Chaymi hatun misterio imana, no? Mana allinta qawaykunchikchu quizá kayna runa piensayninchikwan, pero kikinpuni Jesucristo prometikuwarqanchik imayna ñuqanchik graciapi kaptinchikqa kachkan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo almallanchikpi ñuqanchikwan kuska. Chaytam kay Santa Vidanwan puni yachaykachiwanchik imaynam Diostaqa apakuchwan almanchikpi, sunqunchikpi graciapi kaspa. Para su beatificación en 1984 se tuvo en cuenta un milagro. Uno de los testimonios más citados en el proceso de beatificación fue la curación del cardenal Albert, atribuida a su intercesión de la Santa. Kaymi ñuqanchik qawaykuchkanchik 1906 chaypi wañukullasqa, chaymanta 1984 achka achka qipan watapiña kay religiosata allinta qawaspanku kuyaspanku riki mañakurqaku yanapakuyninta y chaypi chayamusqa riki milagro. Y ñuqanchikqa piensachkanchikpas imayna santo kayqa facilchallam, no? Iglesiapi willakaramunku pi santatapas facilchallam nispapas rimallachkanchik, manam facillachu chay kuyasqaykuna. Kay una unay watamantaña kayna vidantapas qawaspanku qayakusqaku hinaptinña rikurimusqa milagropas. Chaymi kanan huk milagro beatificación kananpaq, huk milagronataqmi kanan canonización kananpaq. En 2016 chaypiña kasqa huk milagro, la curación aprobada por la Santa Sede fue la de Marie Paulou Steven, una mujer belga que padecía síndrome de Sjögren, una enfermedad crónica de las glándulas, y cuya recuperación completa, tras pedir intercesión de Isabel de la Trinidad durante una peregrinación, fue investigada y reconocida como milagro por la Congregación para las Causas de los Santos y aprobada por el Papa Francisco en marzo de 2016. Por eso se celebró su canonización el 16 de octubre de 2016. Chay watapiña riki kuyasqaykuna, a ver, wañukurqa pay 1906 y canonización chayaykamun 2016 chaypiña kuyasqay wawqi panillaykuna. Chaymi kay santapa vidanpi sumaq willakuykuna kachkan, achka milagrokuna, testimonios riki kakuchkan. Chay tiempopaq riki hawaykunanchikpas. Pero ñuqanchikqa imanasqataq santakunata yuyariykuchkanchik, santokunata yuyariykuchkanchik Bibliamanta puni kuyasqaykuna. A ver, ñuqanchik riki piensachkanchik, pitaq milagrota ruran? Maymantataq milagro chayaykamuwanchik? Milagrota ruran Diosllam kuyasqaykuna, Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Pero Diosqa munan, Diosqa riki manamiki pi soberbio, egoistachu kuyasqaykuna. Diosqa siempre llamkamullan, imatapas ruran, angelkunawan puni, santokunawan puni, runakunawan puni. Chaymi Diosninchikqa riki generoso, misericordioso, mana llapa imata ruranchu sapachallanchu. Siempre pay ñuqanchikpas yanapakunanchikta munan. Claro, Diosninchikpa poderninqa riki kachkan, ¿no? Infinito. Chiqapmi poderninqa kachkan, es poderoso eternamente. Munaspanqa llapallanchiktapas salvaruwanchikmanchiki, ¿no? Ya, imatapas chinkarachinwan, chinkarachinman mana allinta, no, mana runakunapa yanapaynillanwan. Pero Diospa kuyakuynin riki apan ñuqanchikpas yanapananchikpaq, imayna ñuqanchiktapas kayna libertad nisqanpi, nisqanchikpi churaykuwanchik, kuyakuspamiki kuyasqaykuna. Y chay qawaykusunchik Santa Biblia imaynatataq niwachkanchik kay milagrokunamanta ver. Yuyariykunchik Evangelio de San Juan capítulo 14 versículo 12. En verdad les digo, el que cree en mí hará también las obras que yo hago, y aún mayores, porque yo voy al Padre. Kaypi Jesús niykuwachkanchik, no, sumaqllataña. Chiqaptam, chiqaptam nikichik. Si qankuna iñinkichik ñuqapi, hinaspaqa rurankichikmi ñuqapa rurasqayta, milagrokunata. Además, rurankichikmi huk milagrokunatapas mastaraq, ñuqamantapas mastaraq, porque yo voy al Padre, ñuqam richkani Dios Yayaman. Chaypim ñuqapa sutiypi imatapas ruraptikichikqa ñuqa ruramusaq. Por tanto, los santos son instrumentos del Señor, kuyasqaykuna. Chay mana santo kuyaqkuna, piñakuqkuna, Santa Bibliata qawaykuychik añañinta. Chaypi kikin Jesús niwachkanchik, qamkunapas rurankichikmi ñuqapa rurasqayta. Yuyariykusuntaq Marcos 16, 17. Y estas señales acompañarán a los que crean. En mi nombre expulsarán demonios, impondrán las manos sobre los enfermos y quedarán sanos. Kaykunam ñuqapi iñiqkunata qatinqa, ñuqapa sutiypi demoniokunata wikapanqaku. Unquqkunatapas umankunapi churaykunqaku makinkunata, chaymi paykuna sanoyanqaku. Chay kachkan Evangelio de San Marcos, capítulo 16, versículo 17. Hechos de los Apóstoles, chaytapas qawaykusunchik. Hechos, capítulo 5, versículo 12. Por las manos de los apóstoles se realizaban muchos signos y prodigios, milagros en el pueblo. Ah, imayna apostolkunapa makinwan, rurayninwan. Rurasqa kasqa milagrokuna, signos, prodigios. Hechos 5:12. Chaymantataq kachkan Hechos 19:11. Dios hacía milagros extraordinarios por medio de Pablo. Pablopas milagrokunata ruramusqa. Pablopas riki santo, santutam qawarinchik San Pablo. San Pablo subraya que la fuerza viene de Dios, no de las vasijas. Segunda Corintios 4:7. Tenemos este tesoro en vasos de barro, para que se vea que esta fuerza tan extraordinaria proviene de Dios y no de nosotros. Ah, chaypi riki Pablopas aclaración ruramuchkan, Segunda Corintios 4:7. Imayna chay allin ruraykuna manariki runamantachu chayamuchkan, Diosmanta, pero Dios rurachkan kay runakunamanta. Yuyariykunchiktaq Apocalipsis 5:8. Los 24 ancianos cayeron delante del Cordero, cada uno con un arpa y copas de oro llenas de incienso, que son las oraciones de los santos. Imaninantaq chay kuyasqaykuna? Kay kachkan ancianos qawaykunchik Apocalipsis, paykunas riki delante del Cordero, pitaq chay Cordero, kikin Jesús riki, paypa ñawpaqchanpis kay machuchakuna, arpanwan kuska, takiywan kuska, aparikunku copas de oro, chay vasopi, sumaq vasopi riki, no? Chay riki qorimanta, vaso kachkan, chaysi junta juntay kachkan incienso chaywan y oraciones de los santos, chay santopa rezakuyninkunas kachkan huk incienso hina chay copakunapa ukuchanpi. Chayta riki Jesuspa ñawpaqninman apaykunku kay ancianos, machuchakuna, santokuna presentaykun. Imataq chay kasqaykuna? Santokuna riki oracionta ruranku, yanapakunku, hayakunku. Chay riki Diosninchikpaq sumaq sumaq ofrenda kachkan, chay Apocalipsis yuyaykachiwanchik. Chaymi kay milagrokunata ruraykamun santokuna, santakuna, imayna chay riki Diospas respaldan, imayna pay kuyasqan churin kasqanta, kuyasqan wawan kasqanta, cristiano masillay. Chaymi santokuna riki sumaq vidata apakurqaku y kayna canonización kananpaq papapas manamiki sapachallanchu kay santata yuyamuychik nispa niykullawanchik. Mana, kuyasqaykuna, achka achka wata investigación, achka achka wata suyanku kayna milagrokuna qespinanta hayakunku. Hinaptinñamiki Dios munaspaqa milagrota churaykamun santopa sutinpi, hayakuyninpi, hinaptinriki chay prueba kachkan como respaldo de Dios para poder proclamar a un hombre como santo después de su muerte. Imapaqtaq chay churaykamun iglesianchik? Ñuqanchikpas paykuna hina Diosta qatikunanchikpaq, kuyasqay wawqi panillay. Kay ejemplota hinariki churaykamuwanchik. Pay hina rezakuy, pay hina piensay, pay hina ruray, nispa niwachkanchik iglesianchik autoridadkuna kay santopa vidanwan, kuyasqaykuna. Chaysi kay wawacha kasqa carácterninsi kakusqa riki fuerte fuerte, mamanriki sutichasqa kay wawaqa volcán hinam. Entonces kay wawa kasqa warmachanmanta ñuqanchikpa carácterninchik riki kachkan temperamento nisqanchik. Kay wawapa carácterninsi kasqa Isabel huk volcán hina, nina nina hina, piña piñakuruq riki apurawchallaman. Payqa gustaq riki imapas allin kananta warmachanmanta puni. Chaysi mana chayqa piñakuruq. Y chay carácterninsi, no, paypaqpas kasqa huk cruz hina. Chaytas hermanankunawanpas convento ukupi kaspapas, no, allin pacienciata mañakullaq y fallaruspanpas perdontas chaypi mañakuq hermanankunatapas mejorallasaqmi pampachaykullaway nispa. Chaymi ñuqanchikpapas kachkan riki imanchikpas carácterninchikpas ima debilidadninchikpas kachkan riki. Y chayta riki ñuqanchik vencenanchik Diosta hayakuspa. En su juventud Isabel ganó premios de piano. En una ocasión, tras una ovación pública, ella susurró que todavía faltaba la ovación de Dios. Toda ovación humana es pasajera. Solo la ovación de Dios tiene eternidad. Ah, kaypi riki mana sapallanchu chay pianokuna tocaypipas purimullarqa, karqa amigankuna, amigunkuna, concursopipas riki achka musikukunam presentakamurqaku chaypipas. Chaysi pay kayna pianota tocananpaqpas riqsi iglesiaman sagrario raruchampis qunqurakuykuq kayna ensayachkanku wakinkuna hinaptinpas pasakuqraqsi iglesiamanpas temploman oración ruraykuq hinaspañas tocaqpas riki pasallaq. Y chaysi runakuna kusikuywan riki taqllakuqku kay música uyariqkuna. Y chaypis chay kachkan ovación, imaninantaq chay ovación? Viva nispa riki, no? Ñuqanchikqa rimarinchik pipas allinta imatapas rurarun, chay riki ovación partidopipas allinta pukllaykaptinqa riki ñuqanchik kusikunchik, rimarinchik, qaparinchik. Chaynatas kay runakuna pay tocaykutin pianota waqaykachisqa miskillataña hinatin riki kusikuywan alabasqaku kay Isabel manaraq riki conventoman pasachkaptin. Y chaysi pay nisqa, no? Kay ovación kay runakunapa kay, no? Qaparisqan kaymi pasaqlla kachkan. Solo la ovación de Dios tiene eternidad. Diospa ovacionninmi kachkan mana tukuq. ¿Ah? Chay pensamiento sumaq kachkan. Imaynata niwachkanchik? Kay runakunapa alabakuqninqa, alabayninqa pasaqlla kachkan. Diospa alabakuyninmi wiñaypaq kachkan. Y chaywan imata niwachkanchik? Amayá kay runapa alabakuynintaqa maskasunchu. Kayqa pasakuqllam kachkan. Diospa alabasqanta maskasunchik, chaymi mana tukuq kachkan, nispa nisqa amigankunamanpas. Chaypi riki kusikuywan payta qawariptinku. Durante su enfermedad, las hermanas del convento contaban que cuando la crisis más dura llegaba, Isabel pedía que le trajeran la imagen de la Trinidad. Imataq chay crisis? Crisis riki debilidad, waqay, pisiyay. Chayna kaptinsi pay mañakullaq imagen de la Trinidad o mañakuqtaqsi cruzchata. Al mirarla quedaba serena y entonces ofrecía palabras sencillas de consuelo a las demás. Y chay imagenchata qawaykuspansi hawkayayman chayamusqa nanaypiña kachkaspapas, imaynaña kachkaspapas, imagenchata qawaruspansi, cruzchata qawaruspansi kallpanchakulluq hawka kayman chayarullaq. Para muchas hermanas esa serenidad fue más curativa que cualquier medicina. Imañinmi chay? Ajá, Dios kuyaqkuna. Kay imagenchatapas qawarunku, chaypi riki paykuna manam nichkanchu kayqa yesomanta, kayqa papelmanta nispachu. Paykuna chay imagenchapipas Diospa presencianta haypachkanku, Diosta rikurichkanku cruzchapipas. Y chaywansi Diosninchikta qayakuspanku hawka kaymanpas chayasqaku unqullaspankupas, nanaypiña kaspankupas kallpanchakuruqku chay yanapakuywan riki kuyasqaykuna. Chaymi cruzchapas ima imagenchapas kaqaya pay hatallikullasqa imagen de la Santísima Trinidad. Chaytapas maskarullanchikman ñuqanchik chay imagen Santísima Trinidadpi kachkan Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo imagenchan. Chayriki imapaqtaq ñuqanchik apakunchik Diosta yuyachiwananchikpaq, kallpanchakunanchikpaq, Diosman apawananchikpaq. Manam ñuqanchikqa chayta apakunchikchu idolatra kaspachu, chayta manam qawachkanchikchu Diosta hinachu. Kuyasqaykuna, Diosllatam yuyarichiwanchik huk instrumento hina. Chaytaqa rurakusqa kay santapas kuyasqay wawqi panillay. Una novicia abatida acudió a Isabel y recibió unas palabras simples. Kayriki novicia, imaninantaq chay novicia? Novicia riki chayaraq conventoman yaykuq, religiosa kayta munaspa riki warmakuna kayna jovenkunallaraq pasaykun y chayta sutichanku novicia nispa. Chaysi kay religiosaman riki yaykuykusqa imayna preocupacionpi kaspa. Hinaptinsi kay religiosa kaynata rimaykusqa payman yanapananpaq. Mira dentro de ti, allí habla la Trinidad. Ama maskaychu Diostaqa hukkunapiqa, sunquyki ukupi almaykipim kachkan Dios Trinidad. Chayta qawaykuy allinta. A los pocos días su tristeza se mitigó y retornó el deseo de servir. Chayta niykuptinsi kay religiosa riki chay consejota chaskispan kay novicia iskay kimsa punchawmanta kutiykusqa hinaspaqa kusi kusisqaña kasqa imayna kay consejo yanaparullasqa paytapas. Ese milagro interior se recuerda como ejemplo de la eficacia de la oración y la presencia. Santa Isabel nos deja una invitación clara. El camino de la santidad es posible en lo pequeño. Kay Santa Isabel de la Trinidad yachaykachiwanchik imayna santuyaymanqa chayachwanmi kayna taksachakunallatapas ruraspa. En la aceptación, en la oración, en la ofrenda. Nos enseña a convertir nuestras vidas en alabanzas de gloria. Imayna ñuqanchik kay kawsayninchikta apananchik Diospa glorianta qawachinanchik chaypi, dejando que la Trinidad habite en nosotros. Imatataqsi rurana? Kay Santísima Trinidad yachachun sunqunchikpi almanchikpi, Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Chayta mañakamuwanchik kay Santa kuyasqay wawqi panillay. Santa Isabel de la Trinidad, tú que aprendiste a ser morada de la Santísima Trinidad, qampa almaykipi sunquykipi yacharqa Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo. Consuelotayá chayaykachimuwayku llapa unquqkunapaq, llapa sasachakuypi kaqkunapaq, llapa kay gracia chinkachiqkunapaq. Ñuqaykupas graciata huchawanmi chinkarachiniku. Hinatinriki Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo manaña kawsanñachu almaykupi. Chaymi kay graciata chaskirullasaqku musuqmanta yanapaykullawayku. Intercede por nosotros para que Dios lo desee, nos conceda curación. Mientras tanto, danos paz, esperanza y la fuerza para ofrecer los días difíciles por la gloria de Dios y la salvación de las almas. Santa Isabel, Santa Elizabeth de la Trinidad, ora por nosotros. Kuyasqay wawqi panillay, tukuykunchik kay santanchikpa vidanmanta qawaykuyta, allin punchawya kachun qamkunapaq, santonchikkunata qayakuspanchik kusisqa llamkallasunchik, unquytapas apallasunchik paykuna hina kusi kusi Diosninchikpa kallpanninwan. Saludakusunchik Isabel sutiyuqkunata, saludakusunchik Trinidad sutiyuqkunata, kunan punchawriki paykunapa santon kachkan. Y saludakusunchik, ñuqapas saludakuni hermanay kachkan Isabel sutiyuq, Elizabeth sutiyuqkunata saludakusunchik. Diosninchikyá yanapaykusunkichik qamkunatapas llamkaynikichikpi, oración ruraynikichikpi. Siempre uyarimullawanchik radionchikta Emerson Palomino Quispe, Gladys Choque, hermanonchikkunariki Facebook nisqanchikkunatapas qawaykamuchkanku o mana atispapas ratumanpas riki maskaykunkichik Facebook nisqanchikta o YouTube nisqanchikmanpas churaykusunchik kay grabasqanchikta, quizá pillatapas servikunman kay mana allin rimasqanchik kuyasqay wawqi panillay. Allin punchaw kachun llapallanchikpaq Dios Yayapa, Dios Churipa, Dios Espíritu Santopa sutinpi. Thank you.